Ber yïn apäl röör ke yïn apäl piny ben yɔŋ. Ei, cï yïn jam thïn? Ai, raandï ca jɔ yök kɔn mɛnh jök. Yöŋ Deŋ yïn anyuɔɔc cär yen yök. Wek ya ka ke kɔn raandï, eh? Acïn kë bɛ piŋ ke kɔn, yïn len thïn jin acie kɔn. Kën alip ke dhïc yen ke jɔ dɔm adɔm. Alip ke dhïc wan dhëni ke yï kën dï dhiau kek. Acïn kë rɔt lɔ cï dhiau raandï kɔn, eh? Acie luɔi rɔt cï ke dhiau. Ye tïŋ ka ke, ye tïŋ cï piu. Yöŋ cɔc dhiau. Yöŋ dhiau. Yïn kuc dhiau. Yöŋ dhiau. Ai, man, man, kɔn yïn ca päl, cïn kë pan wek kɔn. Deŋ, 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 kɔn apuɔl. Kɔn apuɔl. Yïn läŋ, an cï kar, an cï lëu ba kar. Raan dït yɛn, a lueel, ai tɔŋ ku luɛl näk, yïn man kï näk. Acïn näk aku lai tääu thïn jin, cïn ca pan. Yïn ca kuɔny wany. Deŋ ke dhiau ëtök. Yïn ca juɔ̈u piɛl yic arëët, arëët lɔ kanitha ca puɔl. An cie bɛ lɔ tëë diëër lɔ kuek wɛ̈tdu, kën alip ke dhïc. Wan dhëni wëu yïn cä yiën nïn bïn ke yiën ɛn. Ku nïn acï thök, ku yïn cie bɛ bɛ̈n ba bɛ lueel yen. Wëuku ke aba ke cool pɛɛi kën. Kë bï jam thok abï guɔ tök. Wään cän tïŋ yïn ë rii, yïn ë la guic cök, agut dït ca la gɔk. Ca lɛɛr ë jɔk nɔm raandï. Jɔk. Ye piŋ cï ca lueel atem, aya lueel ca lɛɛr jɔk nɔm. Ai, man, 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 acie kë ca jɔk adï. Wa jɔl lɛɛr jɔk nɔm dï mɔny. Kën acie bï ke acɛɛny ma cï ke, yïn ca lɛɛr jɔk. Yïn nïn ë thïn jin ë ca ŋuɛ̈n ba jɔl a thou. Yïn ca lɛɛr jɔk nɔm. Ku acï jɔk la lueel baat nïn ke diäk, yïn cï thou. Cam acïn anyuai. Deŋ yen ke man, thon bïn thou wen adhiau. Cï jɔk bɛ agam kɔc cï ku thok, ku kɔc cï ruääi kɔc nɛn. Kë cï jɔk bɛ lɛ, acï bɛ lueel ë ŋa nhiaar, ku lueel raan nhiaar, raan ya dhɛn wou, mama cï amiɔc wou. Ya nhiaar ya nyan agɔk. Nyan agɔk, lakin yïn ya miɔc wou, bak dhɛn. Number two, yïn, acie kör kɔc cuai ke kɔc ke jɔk. Raan kok guɔ yɛn kɔk ke guɔ lɔ ku gam yïn. Acï gam baat nïn ke diäk. I think raan dia bï nyɔŋ thar ali. Yes. Ba jɔ nɔ̈k wɛ̈r alip ke dhïc. Ku ye lë bak yön nɔ̈k wïn jɔ col guek acök. Yöŋ cïn ma dï cak la dhɛn tëdɛ̈r. Cïn të ya bɛ tïŋ ke ben yï gɛɛth thïn. Ei, ku raan cï jɔk lueel adï? Na päl wëu ke cï bï gɛɛric. Kën a thou thïn, ee jɔk lueel maybe a le gam. Okay. Ale bak yuök ku pälkï. Ai, ka yuök kek. Ku ba wëu bak puɔl. A bak puɔl wëu yuök kek. Ni lɔ kï nyuac akë le yuök. Ei, na jɔ kar mɛn ku le lieth thom ya ke wiir. Yïn bï thou. Ai, kë dɔc ke yuök. Pale man ke yuök. Ca na cia pälkï bï thou, ca lɛ̈k yïn. Yïn bï thou, jɔŋ arac. E jɔŋ cï nɔm cin tu. Ŋuɛ̈n ë. Ca na däk anäk cï mɛn ku wo kääc dhar ke cï cak amiäk. Yuök ke, yuök ke. Acie, jɔk acie yuök ke raan däŋ tɔ̈ thïn. Abak jɔ li yuök. Yïn. Abak jɔ li yuök la. Bï dɛ̈ŋ ke yuök ke tom tom ya guɔ lë ke yam la pandun. Yïn ba yök kuam la wɔ në police. Bï tai pol lɔ dɔm yïn ku ye jɔŋ yïn. Aliu an cie bɛ̈i. Ala bɛ̈i ka ŋiɛc ke yï jɔŋduɔn. Aliɔŋo, aliɔŋ, aliɔŋ, aliɔŋo. Aya luel aliɔŋo. What do you gain from it? I can envy. Are you Mister Selfie? Paldo ran man and paldo.